è lo scarino che rompe le palle aspetta ora devi tenere la corda ma ce l'hai la corda? è legato? basta che in sé alza Marcella guarda, metti la corda scendi dai dove veni io? guardate Marcella al lavoro l'avete visto poche volte guardate il senso non ci voglio entrare, entra la buca scendi piano piano, scendi da sola ma che ce l'hai da sola? ce l'hai da solo piano piano lascialo scivolare, vai vai, ora si appoggia, vai, vai cammina così ti si appoggia di meno vai, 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 è tu, guarda è rimasto in mezzo, vai aspetta, ti leviamo questa corda? l'avete, l'avete, l'avete e ti appoggia qui, qui si scende bene uno che, uno che ma il meglio deve venire è meglio deve venire? no, perché pure allora io stavo al divenito ma io l'altra volta ho organizzato ma poi c'è qualcuno che mi ha levato tutto la soddisfazione, no ma sai ha cominciato a dire ma che no ma sai ma vai e basta però sai che non c'è sta non ti frega niente vai, accelera ma c'è un po' la fanga eh, mo che c'è la fanga si divertivo fermo là, Marcello ma c'è un po' la fanga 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 ma c'è un po' la fanga